Deireann Roinnt t-aon, abhainn an ghiolcach mhín. Deireann Roinnt t-aon lann, Nach bhfágann ag pian. Deireann Roinnt ocras, Nach mhín leis go Deireann bhfuil an croí bhláth, is tú an t-aon síol. Sé an croí fhaitíos bhriste, Nach mhín misneach aige damhsa. Sí an bhrionglóid dúiseachta, Nach dtéann riamh sa seans. Sé an duine nach féidir tógáil, Nach dog an t-aon. Is an t-anam fhaitíos bháis, Nach mhín aige síol. Nuair bhíonn san Nach, is an ró-fhada. Ceapan tú nach bhfuil an grá, ach don áil is damhsa. Deireadh cuine sa nimhre, bhí bhánn an sneachta bhfuil. Tá síol a grán gréine, san airg fés in rós. Tá síol a grán gréine, san airg fés in rós.